Юрататӑп тӑван чӗлхене, ӑна парнеленӗ анне. Аякра эп пулсан та ялтан, мана ҫук чӗлхене нихӑҫан. Анчах темшӗн тӑван чӗлхепе хӑш-пӗри именет пуплеме, вырӑсла калаҫать такӑнса, чӑвашла сӑмахлать вӑтанса. Тин ҫуралнӑ пепке йывӑр чух вырӑсла сӑпкаран ҫеҫ илтет. Шутласамччӗ тӑван, ун пек чух ман чӗлхем куҫкӗрет кипетет. Эс, чӑваш, ан имен нихӑҫан чӑвашла пуплеме хулара. Эс чӗлхем чӗпӗр 50 ҫултан тата хытӑрах янра.